Ase amarieta nkorokwa Sophia Kwamboka Nyanumba, natebire mbuya mono ase ase ogocha mwankonyeire abana chine mwabansibeiri mbuya ba mwaba riogo ngotuma nkoba nkoba bare buya. Naende bono ngosaba obokonyi monyare koba mogonkonya, nonye na enyomba timbwati nabo mogocha monkonye. Timbwati nonye na ase bakorara bakorara inse nabo mokonyara koba mogotokonya. Mbuya mono ase ogocha. Omwesimigwa mbuya mono ase aba gwatomire bato bagochi banyare koba batokonyire omonene abana bane mbari korara, nabo mokonyara koba mogotokonya. Abana basinyirwe, naakire mbuya mono, buna okorara nyomba. Nonye endagera teiyo, nigo okorara inse, bono nakomokana omonene, nigo akobokong'u, orare omosinyo okonye. Eye iga Jigas Foundation ya omweshimiwa Joel Okeng'o Nyambane. Nere onyarete koba agochakia omoroberi oyo iga, na egento kiagerete akanyara koba agochakia omoroberi oyo iga ase eng'encho twanyorete ng'a abanto baito nigo babwate omochando oyo iga ase econstituency yaito engima, naende eganga yaye enene na okoikerania ng'a kere eward ya Nyaribari Chache buna rero tore iga iga Ibeno ward, kera eward yanyare koba gekonyora obokonyi obo iga abanto babwate omochando oyo iga bwa echinda. banyare koba bagosibigwa. Yaito noko make sure ng'a twanyare koba togoeta kera eward ya Nyaribari Chache, twasiriri omochando oyo iga bwe chinda. Emetienyi etato nero twanyare koba togokora obogwenia obo iga goetera efoundation ya omweshimiwa Joel Okeng'o Nyambane. Iga so far chifamiri twanyare koba togotarera chiatwarete chibwate omochando oyo iga bwe chinda, ne chifamiri ikomi na isano, eye bono neya kumi na sita. Egento ndanyare koba ginkobatebia nkeri ng'a oyo na omochando naende na oborwaire, monto tanyara koba gagosoka, tiga kera omonto esokie, erinde tosirie omochando oyo iga tochi korenta amarwaire ande amange ase emebere yaito, ekiagera abande ngoonchoka bare baka emetwe, tibasoka, besokie, intwe ntore tayari, ko erinde erio omogambi anyare koba gako.